Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Arifa, foila cúrut aijja Ar Vision hóboror surhí. Sarapar garit eksiden ói Rohingya ekzonor moot. Bormar cántir uore UN or nomainda edde Aung San Suu Kyi'r mocora. Bormat AAPP e nelai diye Bormar siyasi hoidi ókkolor halotor riport. Bidecor hóboror surhí. Grisot refuji tuli diyar ham aijjó soler Idomenit. Yurop ar Turkir refujir ettefak báñgibar uzu. Hóboror hulasa. Gelde hailla 25 tarikor din Mongror 4 mailor Rohingya ekzonore Sarapar ofisar ekzone gari loi lahamari mari félai diyan hóbor zanaiyé. Sarapar ofisar ekzone nica hái gari solai de thaimot 4 mailor Dildar Hosen, bafor nam Nur Muhammadore sai siti gari loi lahamaribar fúañti fúañti mara giyé. Lekin Sarapar ofisare nica hái badeyó húc thík accíl ar sai siti lahamaijje buli suk dehá goba ekzone hoiyé. Héndilla yar ageyó Mer 14 tarikor din Mongror Razar Bilor Rohingyar maifua edde gurafua ekzonore Mog draivar ekzone lahamari mari félaiye. Yar ageyó Mer 2 tarikor din Rohingyar gurafua ekzonore góror muúntu kéladde thaimot militarir gariye sai siti mari félaiye. Behusur Rohingya ókkolor uore éilla hádesa ókkol lattát uwát asé de yían ói baade udda hókumotor torfóttu honó bisar nogorér. Bormar cántir ham ókkolore lagatat hamot anibar adde Borma adde UN fúañti miliyóre ham goríbar baote Bormar foreign minister Aung San Suu Kyi adde UN or nomainda Bormar baote hás mocora doiya Mister Vijay Nambiya gelde hailla Naypyidot mocora goijjé. Mocora goijjé de hín Naypyidor foreign ministeror mehman hánat gelde hailla 9 baze lóti 10 baze fán 1 gónta mocora goijjé. Zere UN adde Bormar maze mustakbolot keéngorí miliyóre ham goré zaibo adde ehón soledde cántir hamot lagatat ki modot gorí faribó ar hon partir hissá boni ham gorí faribó de yíanor uore osol mocora goijjé. Mocora goijjé de héçe Bormar torfóttu hoiyé de ki, cántir ham iín agor hókumotor thaimot lóti lagatat gorí aiyér ar ehón 21 Saudir Pinlung konfarensor toiyari komitir membar Ula Mongsoye Mister Vijay Nambiyare Bormat cántir hamot lagatat hissá loile mocora goríbar cót honó ek dhayor torfóttu ektorfiya nomati ham gorí faribó buli hoiyé. Ar Aung San Suu Kyiye Bormat fura zindigi cántilla 21 Saudir Pinlung konfarensore mac 2 macor bútore goríbolla Eprilor 27 tarikor din hoi konfarensor toiyarir komiti ókkole aidde Julai macot goríbolla toiyari gorér. Bormat Assistance Association for Political Prisoners, AAP e 1600 furan siyasi hoidi ókkolottu intarviu loi hítarar uore nainsafi ókkol óiye de hínor baote riport uggúa gelde hailla nelai diye. Zibá banaibar ham Januari 2014 lóti cúru gorí Julai 2015 fán laiggíl. Riport uwar mutabek Bormat 1962 lóti 7000 lóti 10,000 fán manúic siyasi hoidir cikar boinné. Riport iyan banaibar mein moksod óilde siyasi hoidi ókkolottu ziyolot adde hókumotor hátot muckilat adde nainsafi óiye de hínore am maincóre dehón. Riport iyane siyasi hoidi ókkolor uore nainsafi adde muckilat ókkol mukabela goijjíl de hínore tuli dóijje buli AAP sekretari Teti Nenge hoiyé. Siyasi hoidi ókkolot Bormat dimokrasi anibolla ziín nainsafi ar muckilat ókkol mukabela goijjíl, riport iyan hínore insaf tuwai dibolla ekkán foila kodom de híyano AAP r joint sekretari Bo Kyi hoiyé. Añára bodola loibolla saidde no, lekin zitarar fúañti nainsafi óiye ítarar ocántire hom goríbolla ítarar sóiyi hálotore pec goijjí. Ar riport iyane Bormar nainsafir militarir kanun zibá 1962 lóti soillíl hínore zoma gorí maincór muúntu pec goijjí buli joint sekretari Bo Kyi ye Irrawaddyre aró hoiyé. Riport iyane Bormar hókumotore siyasi hoidi ókkolore hálot behtor goríbolla mocora ókkolo diye. AAPP r riport iyanore banaibolla Project 2049 Institute, the US State Department, the University of California adde Irvine Law School e modot goijjé. Bidecor hóbor. Idomeni refujir kempot Grisor pulise refuji ókkolore aijjó tuli diyat asé, zere 8000 lóti refuji ókkol sahara loil. Ziyanore Yuropor Parliament presidente Yuropor dec ókkololla ekkán córmor hotá buli hoiyé. Idomenit 14,000 refuji ókkol atki tákkil, zette Masidoniyaye Marcot bordar adde Balkansor rasta zibá Yuropot za yián bon goijjíl. Buidbare German newspaperor interview uggwát European Parliamentor President Martin Schulze aijja minir hálotor hotá hoiyé dé héçe, hálot iín European Unionor member asé dé dec ókkolólla bicí córmor hotá, ziíne refugee ókkolóre kobul nogorér ar sirif Grisore háligega hálot iínore mukabela goríbolla eri diyé dé yíano hoiyé. Refugee laribar ham háilla yó solibó ar relor rastaré sáf gorón ítarar foóila moksód, zeré aró 5000 refugee ókkol asé dé hían Grisor Kritise hoiyé. Zimmadar ókkole sirif sáhara tuwaiya ókkolor dorhás kobul goríbou hoiyóre hókumotor rejistar goijjé dé kempot goríbou. Idomenir kempot pulise NGO adde Doctors Without Borders, MSF or kédmot ruki félai dé yíano zana giyé. Kempot bicí pulis ar hítararé gólte nodé dé hían MSF or Kate Atherssurge Al Jazeerare hoiyé. Kempor refugee ókkol ítararé lari félai dé yíanor uore bicí sintat ar ocántit asé dé yíano zana giyé. Yurop ar Turkir mazé siyasi hálot hóraf ónor zoriya dui decór refugir ettefak hótom uruzu aiyé dé yían dehá zar. E haftat zeéñtte Turkir President Erdogane hítara decítta ókkolóre European Unionor free visar kanunoré hál gorí nodile ettefak yíanoré muúmikká hamot nuaníbou bóli huciyari diyé. European Unionor kanun banaiya ókkole Turkir maincóttu Yuropor dec ókkolót visa sára aáza goittó mone hoilé siyasi muckilat ókkolóre hál gorón saá bóliyó hoiyé. Turkir sóhi ar héfazoti zaga no ar ettefak ibá mozin honó sáhara tuwaiya ókkolóre Turkit wafes nofoóñsan saá bóli Amnesty Internationalor torfóttu hoiyé. Duniyar dui lombor larái ói baade lóti miliyonor uore manúic ókkol refugee boni Yuropot foóñiccé 2015or bútore. Ziín becissá Siriya, Irak edde Afganistanor. Ar Visionor torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.